Herkese merhaba. Brownie kurabiye kim sevmez bilmiyorum ama ben gerçekten bayılıyorum. Hem yapımı pratik, aşırı da lezzetli bir tarif. Birçok brownie kurabiye tarifi var. Burada ben nasıl yapıyorum bunu göstereceğim. Hazırsanız yapına geçelim. 120 gram bitter çikolatanın üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Ocakta benmer usulü eriteceğim arkadaşlar. Şimdi derin bir kasenin içine 1 yumurta, 3 yemek kaşığı da toz şeker ekliyorum. Yumurtanın rengi açılana kadar çırpacağız arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yumurtalar sarı ama çıkmaya devam ettikçe rengi açılacak, beyaza dönecek. Aynı zamanda boza kıvamına gelecek. Yumurtanın rengi açılana kadar çırptım. Videonun başında benmer usulü erittiğimiz çikolata vardı. Onu yavaş yavaş karışıma ekleyeceğiz. Önce bir kaşık ekliyorum ve onu karıştırarak karışıma yediriyorum. Hepsini bir anda eklemeyin arkadaşlar. Çikolata şu anda biraz sıcak. O yüzden hepsini bir anda dahil ederseniz yumurtanızı pişirebilir. O yüzden yavaş yavaş ekleyin ve bir yandan çırpmaya devam edin. Çikolata ekledikten sonra tadını dengelemek için de bir tutam tuz serpiyorum. Sırada kuru malzemelerimiz var. Onları eleyerek ekleyeceğim arkadaşlar. Elediğinizde un topaklanma yapmaz. Daha kolay karıştırabilirsiniz. Ten süzgecin içine 2 yemek kaşığı un, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 paket de vanilin ekleyelim. Hepsini birden eleyerek karışıma dahil ediyorum. Ardından bir spatulayla unu karışıma güzelce yediriyorum. İsterseniz tahta kaşık da kullanabilirsiniz. O kadar güzel kokuyor ki şu an insan şu haliyle bile yemek istiyor. Pişmeden bile insanın iştahını kabartan bir kokusu var. Şimdi son malzemelerimizi ekliyoruz. 2 yemek kaşığı kadar damla çikolata, 2-3 tane de cevizi elimle şöyle kabaca parçalayarak karışıma ekliyorum. Kurabiye harcımız hazır. Kıvamı da aynen böyle olacak. Bu aşamada elimizle kolayca şekillendirebileceğimiz kıvamda böyle tok bir hamur beklemeyin. Aynen bu halde koyu ama akışkan kıvamda olacak. Sakın cıvık oldu diye daha fazla un koymayın. Nasıl şekillendiririz derseniz derin dondurucuda bir 10 dakika bekleteceğiz. Kısa sürede katılaşıyor zaten. Şimdi kurabiye harcının üzerini kapatacağım. Derin dondurucuya yani buzluğa gönderip 10 dakika kadar bekleteceğim. Fırın tepsimi tezgaha aldım. İçine de böyle bir pişirme kağıdı yerleştirdim. 10 dakika sonunda harcımı da buzluktan çıkardım. Katılaştı gördüğünüz gibi, artık kolayca şekillendirebiliriz. Onu da şöyle kenara alalım. Şekillendirmek için böyle bir dondurma kaşığı kullanacağım. Ama evinizde yoksa şart değil arkadaşlar. Böyle 2 tane tatlı kaşığını kullanarak da tepsiye bırakabilirsiniz. Dondurma kaşığıyla harçtan alıyorum. Tepsiye yavaşça bırakıyorum. Kurabiyeler pişerken fazlasıyla yayılıyor. O yüzden mümkün olduğunca aralıklı dizmeye gayret ediyorum. Eğer daha küçük tepsiler kullanırsanız 2 tepside yapmanızı öneririm. Çünkü gerçekten çok fazla yayılıyor. Diğer türlü birbirine yapışır ve şekli düzgün olmaz. Kurabiyelerimiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısıtılmış 160 derece fırına gönderiyorum. Orta rafında 12-13 dakika kadar pişiriyorum. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Mis gibi kokuyorlar. İlk çıktığında biraz yumuşak oluyor. Pişmediğini düşünmeyin sakın. Soğudukça sertleşmeye devam ediyor. Ayrıca bir 10 dakika tepsiden kaldırmaya çalışmayın. Çünkü dağılabilir. Soğudukça kendine gelecektir. Sizin için dokusunu da göstereyim. Görünümü şahane. Çok da dengeli pişmiş. Dışı kıtır, ortası da sakız gibi olmuş. Deneyin derim, pişman olmazsınız. Başka tariflerde görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.